Беҙҙең өйҙөң йәме. Мостай Кәрим. Икенсе бүлек. Һеңлемдең төшө. Мин яҙ булғанды бик яратам. Оксана ла ярата. Һеҙ ҙә шулайҙыр әле. Бәрәстәр ни эшләй һуң, бәрәстәр? Ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ. Ҡалай рәхәтләнеп йүгерешәләр, һикерешәләр. Ағы нигеҙ буйында ниҙер еҫкәнеп йөрөгән була. Уның бәләкәс кенә ҡойроғо бер туҡтауһыҙ ҡыймылдап тора. Ҡараһы болдорға менә лә һикереп төшә. Уның уйыны шул. Бер аҙҙан һуң инде икеһе өйҙөң ике мөйөшөнә табан йүгереп китәләр ҙә, шунан килеп маңлайҙары менән төкөшәләр. Ыҙғышып түгел, былай шаярып ҡына әйтәләр алар. Мөгөҙҙәре ҡыҫта сабыйҙарҙың, ти Мансур бабай. Бәрәс сабый була тиме ни? Мансур бабай бәләкәс балаларҙы ғына түгел, ҡолондарҙы, бәрәстәрҙе, эттәрҙе, бөтә хайуандарҙы ла бик ярата шул. Шуның өсөн бәрәстәрҙе сабыйҙар тип әйтә лә ул. Яман кешеләр менән фашистарҙы ғына яратмай беҙҙең Мансур бабай. Үҙе шулай ти. Әсәйем алыҫ ҡалаға киткәс, тыуған алалы, ҡолалы быҙау ҙа хәҙер бик ҙур үҫте инде. Ул бер үҙе баҡса буйында уйнап тик йөрөй. Ата ҡаҙ менән инә ҡаҙ үҙҙәренең һары йомғаҡтар төҫлө бәләкәс кенә балаларына ниҙер һөйләй-һөйләй өй алдын күрһәтеп йөрөй. Ул бәпкәләр әле бөгөн генә ҡураға сыҡтылар. Әсәйем өйҙә саҡта беҙ уларҙы тотоп ҡарағаныбыҙ бар. Оксана әле береһенә һыуҙа эсерҙе. Быныһын үҙегеҙгә генә әйтәм. Ҡаҙ бәпкәләренең бер иң матурына мин Оксана тип ҡуштым. Эсемдән генә. Ул бәпкәне мин алыҫтан уҡ таныйым. Ана әле ул бәләкәс кенә таш өҫтөнә баҫҡан да, муйынын әле бер яҡҡа, әле икенсе яҡҡа бороп йылынып тора. Тауыҡтар һуң, тауыҡтар. Улар бөтә тирә-яҡты бер итеп йырлап йөрөйҙәр. Ҡалай күңелле ерҙә яҙ булғас. Бөтәһе лә шат, бөтәһе лә уйнай, бөтәһе лә йырлай. Оксана менән беҙ икәүләп баҡса буйындағы бүрәнәләр өҫтөнә менеп ултырғанбыҙ. Был бүрәнәләрҙән яҡын баҫыу күренеп тора. Баҫыуҙа беҙҙең әсәй машина менән бойҙай сәсеп йөрөй. Ана! Йәмил, алдағы тракторҙың сәскесенә баҫҡан беҙҙең әсәйҙер әле, ти Оксана. Мин уға табан әйләнеп ҡарайым. Һеңлемдең зәңгәр күҙҙәре тағы ла яҡтырып киткән кеүек була миңә. Уның танау өҫтөндәге ваҡ ҡына сыбар һипкелдәре ҡояш нурҙарында ялтырап, йымылдағандай күренәләр. Мин Оксанаға тағы ла һыйыныбыраҡ ултырам. Оксана, тим мин, әйҙә етәкләшеп ултырабыҙ. Һеңлем шунда уҡ миңә ҡулын һуҙа. Мин уны етәкләп алам. Әсәй ҙә беҙҙе күреп торалыр әле. Ана, минең балаларым ҡайҙа менеп ултырғандар, тиҙер әле ул. Үҫкәс, беҙ дә боҙай сәсербеҙ әле. Оксанайы бит. Эйе шул, һин тракторҙа йөрөрһөң, ә мин әсәй кеүек сәскесенә баҫырмын, йәме, ти Оксана. Ул шунда уҡ бүрәнә өҫтөнә баҫып күрһәтә. Оксана тағы минең эргәмә ултыра. Ул ҡапыл күңелһеҙләнеп киткән шикелле тойола. Мин һынаным инде. Шундай саҡта һеңлемдең асыҡ зәңгәр күҙҙәре ҡараһыу булып китәләр. Ул шыбырлап ҡына һөйләй башлай. Беҙҙең тағы ла бер әсәй бар ине бит, Йәмил. Ул бик алыҫта, алыҫта ҡалды. Әкиәттәме? Борон замандамы, Оксана? Түгел, ул да бик һәйбәт ине. Мин һеңлемдең һүҙҙәрен аңламайым. Нисек инде ул ике әсәй булһын ти? Мин беләм инде, донъяла бөтә кешеләрҙең дә атаһы ла, әсәһе лә берәр генә була. Өләсәйем шулай тип үҙе әйтте. Мин Оксана иламаһа ярар ине тип ҡурҡып киттем. Юҡ, һеңлем иламай. Ул бер һүҙ ҙә өндәшмәй, тик кенә ултырып тора. Ел уның ҡуңыр сәсенә ҡушып үрелгән ҡыҙыл таҫманы һелкетә. Ул таҫма түбән остағы клуб түбәһенә ҡуйылған флаг кеүек елберләп тә ҡуя. Үҙем таҫмаға ҡарайым, үҙем Оксананың әйткән һүҙҙәрен ҡабатлайым. Алыҫта, алыҫта ҡалды. Кем ул алыҫта ҡалған әсәй? Әсәйем өйгә ҡайтҡас, мин унан да һораным инде. Оксана һиңә моғайын төшөн һөйләгәндер, ти әсәйем. Ниңә улай төштәр күрә икән минең һеңлем? Оксанаға ниндәйҙер һәйбәт һүҙҙәр әйткем килә. Әйҙә баҡсаға инәбеҙ, Оксана, тим мин.
Бик оҙаҡ торғас, анау ҡайын төбөндәге хазинаны һиңә бөтөнләйгә бирәм. Күрһәң, иҫең китер. Һеңлем баҡса яғына ҡарай. Ҡайын төбөндә әле ер ҙә кибеп бөтмәгән. Бөтмәһә ни, саҡ ҡына ҡалған инде. Ҡояш уны барыбер киптереп бөтөрәсәк. Әйҙә инде, Оксана. Уҫал ата ҡаҙ. Ҡапыл урам ҡапҡаһы аҫтынан Марат һеңлеһе Фәһимәнең һары башы килеп сыҡты. Беҙҙең оста ундай һары сәсле ҡыҙ берәү генә. Шунда уҡ түше менән шыуып ҡына Фәһимә үҙе лә килеп инде. Бер Фәһимә генә түгел, беҙ бөтәбеҙ ҙә ҡапҡа аҫтынан инеп сығып йөрөйбөҙ. Элгесе бейек шул беҙҙең ҡапҡаның. Бер Марат ҡына ҡапҡаны аса алмаһа, ҡойма башынан үрмәләп инә. Йәнәһе, ҙур имеш, һигеҙ менән бара. Фәһимәне күргәс, Оксана көлөп үк ебәрҙе. Дуҫы килгәс, кем шатланмай инде. Фәһимә ике ҡулына ике ҡағыҙ сәүкә тотҡан. Ул йүгереп килеп, бер сәүкәһен Оксанаға, берһен миңә һуҙҙы. Үҙе һаҡаулап һөйләргә тотондо. Ҙурҙар ҙа аптырай инде. Әллә ниңә һаҡаулығы бөтмәй шул Фәһимәнең. Үҙе бит 6 менән бара хәҙер. Малат 4 сәүкә яһаны дүлтебеҙгә. Хәҙер Фәлит менән бында киләләр. Сәүкә осолғас, эй ҡыҙыҡ булыр, ти Фәһимә. Үҙе Оксанаға биргән сәүкәһен кире алып, осороп та ебәрҙе. Күлдеңме? Ҡағыҙ сәүкә ҡыйпылып осоп китте. Оксана ҡыуанысынан ҡул сабып ҡуйҙы. Икенсе сәүкәне мин Оксанаға бирҙем. Ҡағыҙ ҡош әйләнеп осоп китте лә, теге бәләкәс бәпкә эргәһенә барып ҡунды. Бәпкә ҡурҡыуынан ахыры, баҫҡан еренән йығылып төштө. Мин һиҙмәй ҙә ҡалдым. Һеңлем бәпкә янына тороп йүгерҙе. Ой, бәләкәсем, тәпәйең ауырттымы әллә? Тип ҡаҙ бәпкәһен күтәреп алмаҡсы булды. Тап шул ваҡыт ата ҡаҙ асыу менән осоноп һеңлемдең күлдәген килеп тешләне. Унан һуң ҡанаттарын киң йәйеп Оксананы һуғып та йыҡты. Һеңлем әсе итеп ҡысҡырып ебәрҙе. Фәһимә иларға уҡ кереште. Мин йүгереп барып, ата ҡаҙҙың ҡанатына тотондом. Ул шунда уҡ Оксананы ысҡындырҙы ла минең беләгемде суҡып алды. Ҡаҙҙың ҡанаты ҡулымдан ысҡынып китте. Ата ҡаҙ тағы ла асыулана төштө ахыры. Инде ике ҡанаты менән бер юлы мине туҡмай башланы. Мин ата ҡаҙҙың тоноҡ уҫал күҙҙәрен генә күреп ҡалдым. Үҙем нимәгәлер абынып киттем. Шунан һуң бер ни күрмәнем дә, ишетмәнем дә, ике ҡулым менән битемде ҡаплап, бөгәрләндем дә ергә йөҙ түбән яттым. Иламаным да, ҡысҡырманым да. Әйберем ауыртҡанда, минең илай торған ғәҙәтем юҡ. Ата ҡаҙ мине һаман өҙгөләй бирҙе. Кемдер мине күтәреп алды ла баҫтырып ҡуйҙы. Бер күҙемде асҡанда, алда Мансур бабай тора ине. Уның янында Мараттар, Фәриттәр, Фәһимәләр буталып йөрөй. Оксана әле булһа күҙҙәрен ыуа-ыуа илап тора. Мине йәлләп илай ул, беләм инде. Ике күҙеңде лә ас әле, улым, ти миңә Мансур бабай. Хайуан түгел, был ҡаҙ, дошман был. Харап итә яҙҙы бит баланы. Шунда уҡ минең күңелем тулып китте. Өҫтөмдәге йәшел күлдәгемдең йыртылып бөткәнен күргәс, тағы ла ҡыйыныраҡ булды. Нисә әйттем Көнбикәгә, ата ҡаҙ түгел был, йыртҡыс был, балаларҙың йөрәктәре ярлыуы бар. Бабайҙың тауышы миңә шундай яғымлы булып ишетелә. Уның муйынынан ҡыҫып ҡосаҡлаһам килә минең. Марат эре генә һөйләнгән була. Ярылды, ти. Мин ҡоторған эт талаһа ла ярылманы әле. Миңә ҡапһа, ҡаҙығыҙҙың муйынын бороп ташлаған булыр ине. Ташлал инең, әтәстән дә ҡулҡаһың әле. Һин ҙурҙар һүҙенә ҡыҫылма. Бар ҡурсағыңда уйна. Фәһимә дөрөҫ әйтә, һин маҡтансыҡ, ти Фәрит. Минме? Һин? Мин Мараттың артына йәшеренгән йоҙроғон күреп ҡалдым. Эй, һеҙ, көҙгө әтәстәр, көш! Ти Мансур бабай. Татыу ғына уйнағыҙ. Туҡта, Оксана ҡыҙым, илама инде. Хәҙер әсәйегеҙ ҡайтыр. Иртәгә май байрамы бит, балалар. Татыулыҡ кәрәк. Шуларҙы әйткәс, аралағы ҡапҡанан сығып та китте. Еңеү алмағастары. Иртәгә май.
Без инде бөтәһен дә оноттоҡ. Бишәүләшеп, тотоноштоҡ та һикерә башланыҡ. Иртәгә май, иртәгә май, иртәгә май! Тәскилә апа мине иртәгә уламда йөрөргә алып сыға, белдегеҙме? Ә беҙ үҙебеҙ барабыҙ, әсәйем ебәрә, ти Оксана. Флагтар ҙа тоторбоҙ, ҡыҙыл ситсанан яһалғанды. Әйҙәгеҙ, бишәүләшеп бергә барабыҙ. Юҡ, алтаулашып. Минең ҡустым Заман да эйәрһен. Быны Фәрит шулай ти. Ул гел генә бергә йөрөргә ярата. Марат кеүек түгел. Ә кем беҙҙең башлыҡ булыр һуң? Юрамал ғына звеновод йә бригадир. Юрамал түгел, ысын кәрәк. Звеновод та түгел, вожатый. Беҙ бөтәбеҙ ҙә Марат булһын тибеҙ. Тик Малат мине төрткөләмәһен, ялалмы? Ти Фәһимә. Вожатый төрткөләмәй ул. Бик белеп тор уны. Тик һаҡау көйөңә күп һөйләнеп йөрөмә. Юҡ, Марат был юлы һеңлеһенә асыуланмай. Вожатый булған өсөн генә шулай ҡысҡырып һөйләй. Марат беҙҙе еңдәрҙән тотоп теҙеп ҡуя. Иң алға Фәритте, унан Оксананы, унан мине, иң аҙаҡтан Фәһимәне баҫтыра. Үҙе бер ситтә генә тороп, команда бирә башлай. Алға! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Беҙ ҡуҙғалып китәбеҙ. Тик Фәһимә генә нигеҙ буйындағы бәрәстәргә ҡарап тороп ҡала. Беҙ ҡапҡа төбөнә яҡынлашҡанда ғына ул йомғаҡ кеүек тәгәрәп килеп етә. Марат беҙгә туҡтарға ҡуша. Туҡтағыҙ тим бит инде! 1, 2! Шул саҡ ҡапҡа асылып китә. Төбө тамыры менән ҡуптарылған кескәй генә ағастар күтәреп, әсәйем килеп инә. Уның ҡояшта янған битендә бөрсөк тир тамсылары ялтырап тора. Асыҡ ҡапҡа төбөнә туҡтап, әсәй аптырап ҡала. Был ниндәй ғәскәр тағы? Беҙ бөтәбеҙ ҙә бер юлы яуап бирәбеҙ. Иртәгә май! Марат беҙҙең вожатый! Әсәй оҙаҡ итеп миңә ҡарап тора. Уның йөҙөндәге йылмайыу аҡрынлап юғала. Ул бошоноп минән һорай. Ә һин һуң, Йәмил, ҡайһы фронтта булдың? Мин өндәшмәй генә башымды эйәм. Оксана менән Фәһимә икеһе бер юлы атаҡаҙҙы һөйләй. Марат өҫтәп ҡуя. Көнбикә апай, Мансур бабай менән беҙ булмаһаҡ, Йәмил бөткәйне бөгөн, тигән була. Ҡулындағы ағастарын баҡса ҡапҡаһы янына илтеп ташлай ҙа, әсәй Оксана менән мине етәкләп ала. Иҫәрҙәр, ти әсәй йомшаҡ ҡына. Шулай һаҡһыҙ йөрөмәйҙәр инде. Һәр кемгә лә бала ҡәҙерле бит. Кешегә лә, ҡаҙға ла. Бөгөн боҙайҙы сәсеп бөтөрҙөк. Төштән һуң мин эшкә бармайым. Бына алмағастар алып ҡайттым. Сәй эскәс, бергәләшеп шуларҙы баҡсаға ултыртырбыҙ. Ул Маратҡа боролоп өҫтәп ҡуя. Һин дә отрядыңды алып кил, вожатый. Яраймы? Ярай, Көнбикә апай, ти Марат ҡысҡырып. Үҙе Фәрит менән Фәһимәне урамға төрткөләп алып сығып китә. Әсәйем ҡапыл ғына эйелеп, ике ҡулы менән икебеҙҙе ҡосаҡлап, биттәребеҙҙән үбеп ала. Үҙе аҡрын ғына һөйләнә. Балаҡайҙарым, күгәрсендәрем, ти. Сәй эскәс, беҙ өсөбөҙ ҙә баҡсаға сыҡтыҡ. Әсәйем үҙе тимер көрәк алды. Оксана менән миңә бәләкәс тимер тырманы тотторҙо. Бер тырманы икәү егелгән булып һөйрәп килдек. Баҡсаға ингәс тә әсәй көрәген кәртәгә һөйәп, беҙҙең ҡулдағы тырманы алды. Ул башта былтыр сөгөлдөр ултыртылған түтәлдәрҙең сүптәрен бер урынға тырматып өйөп ҡуйҙы. Оксана менән беҙ ул сүптәрҙе ҡойма буйына ташып та бөтөрҙөк. Унан һуң әсәйем алға килеп төшкән сәс толомон артҡа алып ташланы ла көрәккә тотондо. Мәгеҙ, инде һеҙ бүтән түтәлдәрҙе тырматығыҙ, тине әсәй. Мин ҡаҙырға тотонам. Ул көрәген батырып ерҙе ҡаҙый башлай. Ағасты ултыртыу өсөн башта соҡор яһарға кәрәк шул. Кисә генә Мансур бабай ҙа шулай итте. Ул да 2 алмағас, 4 сыя ағасы ултыртты. Үҙе Оксана менән беҙгә әйтә. Был ағастарҙың емештәрен күрә алмам инде, балалар, ҡартайҙым, ти. Ә һеҙ үҫеп етеүгә уларҙың емештәре өлгөрөр. Мин күрмәһәм, һеҙ күрерһегеҙ. Мин шуға ризамын. Бабай билен ыуа-ыуа
Саҡ ҡына баҫып тора ла тағын һөйләй башлай. Донъяла кеше үҙе өсөн генә йәшәргә тейеш түгел. Ана, ҡояшты ҡарағыҙ, ул бөтә ерҙе йылыта. Беҙ Оксана менән икәүләп, ҡулдарыбыҙҙы ҡаш өҫтөнә ҡуйып, күккә ҡарайбыҙ. Баш өҫтөндә, ҙур күк түбәһендә, бәләкәс кенә ҡояш тора. Ул үҙе эҫе, үҙе яҡты. Эшләгәндә беҙҙең әсәй һөйләнергә яратмай. Ана, әле лә шәп-шәп итеп ерҙе ҡаҙый. Эйелгәндә уның сәс толомдарына тағылған сулпылары сылтырап китә. Оксана менән беҙ, тырмаға егелеп, бүтән түтәлдәрҙе тырматып йөрөйбөҙ. Тик ниңәлер, әсәй тырматҡандағы кеүек түгел, сүптәр йыйылып, өйөлмәй. Урамда берәү һыҙғырып ебәрҙе. Был Марат инде, ул ғына шулай һыҙғыра белә. Шунда уҡ ҡойма өҫтөндә Мараттың башы ҡалҡып сыҡты. Тик әсәйҙе күреп ҡалғас, тиҙ генә кире боҫто. Әсәй өйҙә саҡта, ул ҡойма башынан йөрөргә шикләнә. Шул арала Заман, Фәһимә, Фәрит бер-бер артлы ҡапҡа аҫтынан шыуып инеп тә еттеләр. Был юлы вожатый үҙе лә тегеләр ингән ерҙән генә инде. Беҙҙең янға иң алдан Заман йүгереп килеп етте. Уға бер көн генә 4 йәш тулды, ә үҙенең бүрке миңә лә ҙур. Башы дәү уның бик. Заман әсәй ҡаршыһына уҡ килеп баҫты. Көнбикә апай, беҙҙең әсәйҙең уймағы баҙға төшөп китте. Эй, эҙләнек, табып булманы, алыҫ ҡасҡан, ти Заман. Үҙе йәһәт кенә баҡсаның арғы яғына йүгереп китә. Әсәй эшенән туҡтамай ғына көлөп ҡуя. Көнбикә апай, миңә Сибәл әбей матур күлдәк текте май байламына. Марат уға турһайып ҡарай. Күлдәк тә күлдәк ти, ә атайҙан килгән хатты әйтмәй. Көнбикә апай, әле генә атайымдан хат килде. Еңеп бөтөп барабыҙ инде тигән. Беҙҙең атайҙан да килде инде иртәнсәк, ти Оксана. Белдеңме? Әсәй көрәгенә таянып беҙгә ҡарап тора. Уның йөҙө шундай яҡты, эсендәге шатлығы шулай һәр ваҡыт уның төҫөнә сыға. Көнбикәнең эсендә ҡыуанысы булһа, ул үтәнән үтә күренеп тора. Йөрәгендә тап юҡ минең баламдың, ти өләсәй. Байрам килә, балалар, беҙҙең урамға ҙур еңеү байрамы килә, ти әсәй. Уның тыныс тауышы миңә бик матур йыр төҫлө ишетелә. Беҙ бөтәбеҙ ҙә бер юлы ҡысҡырып ебәрәбеҙ. Байрам килә, байрам килә. Оксана менән Фәһимә ҡулдарын болғай-болғай һикерергә үк тотоналар. Әйҙәгеҙ, балалар, ти әсәйем. Хәҙер инде алмағастарҙы ултырта башлайыҡ. Үҙегеҙ ҙур үҫкәс, бәләкәстәргә һөйләрһегеҙ. Был алмағастар фашисты еңгән йылды ултыртылды туғандар, тип әйтерһегеҙ. Еңеү алмағастары былар, тиерһегеҙ. Барығыҙ, малайҙар, ағастарҙы берәмләп кенә бында ташығыҙ. Малайҙар тигәс, Заман да беҙгә эйәргән була. Үҙе беҙ күтәргән ағастың сыбығына ғына тотоноп йөрөй. Әсәй беҙ ташыған алмағастарҙы соҡорға баҫтырып ҡуя ла, беҙҙең өсөбөҙгә, ҙур малайҙарға, аҙ ғына күтәреп тотоп торорға ҡуша. Үҙе көрәк менән ағастарҙың төптәрен күмә. Оксана менән Фәһимә кәртә буйында үҫкән һары сәскәләрҙе йыйып йөрөй, ә Заман бөтә эште лә эшләй. Эшләй тигәс тә бутала инде шунда. Әле беҙ тотоп торған ағасҡа килеп йәбешә, әле усы менән соҡорға тупраҡ һалған була. Бына Замандың, исмаһам, эшләмәгән эше юҡ, ти әсәй. Тик танауын һөртөп алырға ғына ваҡыт етмәй. Заман шунда уҡ еңе менән танау аҫтын ышҡып ала. Беҙ малайҙар менән пырхылдап көлөп ебәрәбеҙ. Көлмәҫлек тә түгел шул. Замандың түшендә мөйөшөнән булавка менән ҡаптырып ҡуйылған ҡулъяулыҡ бар. Үҙе танауын еңенә һөртә. Беҙ көлгәс, ул танауын ҡулъяулығы менән икенсе ҡат һөртөп ҡуйған була. Бала тиһәң дә бала шул. Бына беҙ бөтә ағастарҙы ла ултыртып бөтөрҙөк. Уларҙы үҫеп ултырған ысын ағастарҙан айырып алырлыҡ та түгел. Бөтәбеҙ ҙә иң аҙаҡтан ултыртылған ағас янына йыйылдыҡ. Мин ағастарҙы һанап ҡарайым. 1, 2, 3, 4, 5. Бөтәһе 5 ағас. Эсемдән генә уйлап торам. Быныһы атайыма,
Быныһы әсәйемә, быныһы Оксанаға, быныһы миңә була. Ә бишенсеһе кемгә була һуң? Ә бишенсе алмағас кемдеке була һуң, әсәй, тим мин. Нисек кемдеке? Нисек булһын шулай? Дүртеһе дүртебеҙгә, ә быныһы кемгә була? Әсәйем йылмаймайынса тыныс ҡына яуап бирә. Ул асыулана инде. Өйҙәге нәмәне бүлешмәйҙәр уны, улым. Бөтәһе лә беҙҙеке. Ана, тау буйындағы ҙур баҡса ла беҙҙеке. Һеҙҙеке генә түгел әле ул, Көмбикә апай. Уны минең әсәйем дә ултыртты, ти Марат. Мин дә 4-те ултырттым. Шуның өсөн дә беҙҙең барыбыҙҙыҡы тим дә баһа. Берәү ҙә бит бүлешеп йөрөмәй. Оксана әсәйҙең итәгенә һыйына. Әсәй уның башынан һөйөп ала. Әсәй, ти Оксана, ысынлап та түгел, ти, юрамал ғына, ти. Әсәй, йәме? Нимә, ҡыҙым? Әсәй Оксананы бөтөнләй эйелеп тыңлай. Юрамал ғына, ти. Әсәй, 5-нсе алмағас кемгә булыр икән? Әсәй Оксананы ҡосаҡлап күтәреп ала. Ҡыҙым да һорағас, әйтәйем инде. 5-нсе алмағас килгән ҡунаҡтыҡы булыр, йәме? Әһә, әсәй дөрөҫөн әйтте. Беҙ өйҙә 3-әү генә торабыҙ. Беҙҙең алмағастарыбыҙ 5-әү, сынаяҡтарыбыҙ 6 пар, тәрилкәләр тағы ла күберәк. Кем өсөн һуң уның артығы? Хәҙер белгәнһегеҙҙер инде, ҡунаҡтар өсөн. Беҙ ҡунаҡ килгәнде бик яратабыҙ. Мансур бабай бер көн әйтә, ҡунаҡ йөҙөн күрмәгән кеше шатлыҡ йөҙөн күрмәй ул, ти. Беҙҙең радио һөйләгәнде тыңлағас. Әллә радио берәйһен ҡунаҡҡа саҡырҙымы икән? Бына балаларға ҙур рәхмәт. Хәҙер уйнаһағыҙ ҙа була инде, ти әсәй. Көнбикә апай, миңә лә рәхмәтме? Тип һорай Заман. Заманға рәхмәттең иң ҙурыһы инде. Әсәйем шулай тип Заманды үбеп ала. Замана балаһы һин, Заман. Эйе, тип Заман баш ҡаға. Тегеләр баҡсанан сыҡҡанда, мин йүгереп кенә хазинам эргәһенә барып киләм. Ҡайын төбөндә саҡ ҡына һыу бар шул әле. Хазина һарайы шул һыуҙың аҫтында ята. Мин яңы ултыртылған бер алмағас янында саҡ ҡына туҡтап торам. Был алмағас арала иң матуры. Эсемдән генә шул иң матуры Оксанаға булыр тип уйлайым. Уны саҡ ҡына һыйпап та ҡуям мин. Урам ҡапҡаһы төбөндә тегеләрҙе ҡыуып етәм. Ҡапҡаны әсәйем үҙе асып бирә. Беҙ бөтәбеҙ ҙә урамға сығып йүгерәбеҙ. Мин Оксананы етәкләп алам да артыма әйләнеп ҡарайым. Әсәй көрәк һабына таянып ҡарап ҡала. Ә беҙ Тимербулат бабайҙар тыҡрығынан ҡыр яғына уҡ сығып китәбеҙ. Ауылдың ул яғын шулай ҡыр яғы тип йөрөтәләр. Унда тәрән соҡорҙа һай соҡор ҙа бар. Йәй көнө шунда быҙауҙар ҙа, бәрәстәр ҙә, тайҙар ҙа үлән ашап йөрөйҙәр. Суҡлы башмаҡтар. Мин Ҡаҙанғол һыртына килеп еткән көтөүҙе күреп ҡалдым. Көтөү ҡайтты, малайҙар! Тип ҡысҡырып та ебәрҙем. Иң алдан кәзәләр, унан һуң һарыҡтар урам осона сабышып килеп тә инделәр. Бына ҡалай оҙаҡ уйнағанбыҙ ҡыр яғында. Беҙ бөтәбеҙ ҙә урамға табан йүгерҙек. Беҙҙең ҡапҡа асыҡ ине. Көтөү ҡайтыр алдынан беҙ шулай асып ҡуябыҙ ҡапҡаны. Оксана менән икәүләп йүгерешеп болдорға килеп мендек. Ә беләһегеҙме ни күрҙек беҙ болдорҙа? Ишек янына ғына һөйәп ҡуйылған таяҡ күрҙек. Еҙ башлы ҡара таяҡ. Кем таяғы тиһегеҙме? Тимертауҙағы өләсәйем таяғы ул. Бына кемдең таяғы килгән беҙгә. Беҙ таяҡты тотоп та ҡарамайынса өйгә атлығып керҙек. Өләсәйем ҡыҙыл камзулын кейеп, өҫтәл артында ултырып тора. Оксана менән икебеҙ ҙә өләсәйҙең муйынына килеп аҫылынабыҙ. Һеңлем алдан, мин арттан ҡосаҡлайбыҙ. Уны күргебеҙ килеп бөткәйне шул инде. Әсәйҙәрҙең март байрамынан бире килгәне юҡ ул беҙгә. Һай, зирәктәрем, ти өләсәй. Көлгән саҡта уның ауыҙындағы кителгән теше күренеп ҡала. Мин өләсәйемде уйлағанда, уның шул теше шау ғына күҙ алдыма килә. Өләсәй ҡулдарын камзул кеҫәләренә тығып ала. Ул башта беҙгә кеҫәһенән 2 йомортҡа сығарып бирә, икебеҙгә лә берәрҙе. Унан һуң ҡағыҙға төшөрөлгән тағын бер нәмә килтереп сығара. Ни икән ул ҡағыҙ эсендә?
Өләсәй төргәкте тиҙ генә һүтеп ташлай. Төргәк эсенән муйыл күҙле бәләкәс кенә ҡамыр турғайҙар килеп сыға. Былары беҙгә икешәрҙән тейҙе. Ул турғайҙарҙы өләсәйем үҙе бешерә белә. Өләсәйҙең итәгенән төшөп, һеңлем менән икәүләп һандыҡ өҫтөнә ултырып торабыҙ ҙа турғайҙарҙың ҡойроҡтарын тешләп алабыҙ. Мин уларҙы Оксананан йәһәтерәк ашап бөтөрәм. Һуңынан ғына муйылдарын сыртлатып сәйнәп ҡуйған булам. Өләсәй менән әсәй бер-беренә ҡарашып ала ла, әсәйем шаршау эсенә инеп китә. Беҙ теге бүлмәне шаршау менән бүленмәһә лә шаршау эсе тип йөрөтәбеҙ. Шаршауы юҡ, ә шаршау эсе бар. Ҡыҙыҡ та инде шулай. Әсәй ике ҡулын артҡа йәшереп шунда уҡ кире сыға. «Быныһы кемгә?» тип һорай ул. «Ниҙең быныһы һуң, әсәй? Һуңынан күрерһегеҙ, әйтегеҙ инде тиҙерәк», тип ҡабаландыра өләсәй. Мин әллә нишләп китәм, тыным ҡыҫылғандай булып ҡала. Әсәй башы менән һул яҡҡа күрһәтеп, яңынан һорай. «Улай булғас, һин әйт, Оксана, кемгә быныһы?» «Йәмилгә». «Ә тегенеһе Оксанаға», тип әйтеп өлгөрәм мин. Әсәй икебеҙгә лә бер юлы берәр пар башмаҡ һуҙа. Өр-яңы күн башмаҡтар. «Өләсәйегеҙ һеҙгә май бүләге итеп алып килгән уларҙы, рәхмәт әйтегеҙ», ти әсәй. Беҙ икебеҙ ҙә өләсәйгә һыйынабыҙ. «Рәхмәт һиңә, өләсәй», тибеҙ. Их, күрһәгеҙ ине ул башмаҡтарҙы. Дүртеһе лә һары күндән тегелгән. Дүртеһенең дә йөҙөндә ҡыҙыл күндән яһалған суҡтары бар. Бына башмаҡтар, исмаһам. Мин уларҙың суҡтарын һыйпап-һыйпап ҡарайым. «Йәгеҙ, кейеп ҡарағыҙ әле, балалар, таманмы икән?» ти өләсәй. Беҙ тиҙ генә иҫке башмаҡтарыбыҙҙы сисеп ташлайбыҙ. Уларҙы сискәс, әсәй беҙҙе туҡтатып тора. Булғас, бөтәһе лә яңынан булһын инде. Болдорҙағы таста һыу бар, аяҡтарығыҙҙы шунда йыуып инегеҙ ҙә, яңы ойоҡтар кейҙерермен. Болдорға сыҡҡанда ла беҙ башмаҡтарҙы ҡалдырмайбыҙ, алып сығабыҙ. Аяҡтарыбыҙҙы тастағы һыуға тығып, беҙ һөйләшеп ултырабыҙ. Ҙур үҫкәс, беҙ ҙә өләсәйгә матур-матур күлдәктәр алып бирербеҙ, матур башмаҡтар тектерербеҙ, йәме, Йәмил, ти һеңлем. Үҙе ике ҡулына ике башмағын кейеп, туп-туп итеп баҫып ҡараған була. Мин үҫкәс, шофер булам да, өләсәйемде, әсәйҙе, атайҙы, һине машинаға ултыртып, ҡалаға ҡурсаҡ театрына алып барам. Йәме, Оксана? Ә мин үҫкәс, өләсәйгә үҙем яңы камзул тегәм. Мин бит тегеүсе булам. Машинаны әйләндерәм дә, тек-тек тегәм дә ҡуям. Һин өләсәйгә тун да тек, Оксана, уның туны туҙған инде. Әсәй өйҙән тәҙрә ҡаға, үҙе беҙҙе саҡырып, ҡулын болғай. Беҙ болдор иҙәнендә эҙҙәр яһап, саҡ ҡына йөрөйбөҙ ҙә, әсәй биреп сығарған сепрәккә аяҡтарҙы һөртөп, өйгә инәбеҙ. «Һеҙ унда әллә һыуға баттығыҙмы?» Ҡыҙыҡ һүҙ әйтә, тастағы һыуға батып буламы инде? Кейеп ҡара ла, бейеп ҡара. Бындай башмаҡтар кейгәс, кеше нисек итеп бейемәй түҙеп торор икән, ти өләсәй. Башмаҡтарҙы кейгәс, беҙ икебеҙ ҙә иҙән буйлап йөрөп ҡарайбыҙ. Бер Оксанаға, бер үҙемә күҙ һалам. Һеңлем баҫҡан һайын, теге ҡыҙыл күн суҡтар, ҡош ҡанаттары кеүек, елпенеп-елпенеп ҡуялар. Минең яңы башмаҡтарҙы кейгән көйө урамға сығып йүгергем, бөтә ауылды әйләнеп ҡайтҡым килә. Юҡ, улай ғына ла түгел, анау машиналар үтеп йөрөй торған оло юл менән алыҫҡа-алыҫҡа йүгереп китер төҫлө булам. Үҙем хәҙер үк һеңлемде етәкләп алырға итәм. Ниңә аяҡтар йүгереп китергә генә тора икән был тиклем? Әллә ысынлап та, әкиәттәге итектәр кеүек, үҙҙәре йөрөй торған башмаҡтармы икән былар? «Һинең урамға сығып йүгергән киләме, Оксана?» тип һорайым мин. «Килә, әйҙә сығабыҙ». Әсәй беҙҙең янға килә лә, икебеҙҙе ҡосаҡлап алып, һандыҡ өҫтөнә ултырта. Ана, ҡояш та тау артына төшөп китте. Тауыҡтар ҙа ҡунаҡланы. Бәрәстәр ҙә хәҙер йоҡларға ята. Һеҙ иртәгә ҡояш менән бергә тороп сығырһығыҙ, ти әсәй. Ҡояш һеҙҙең башмаҡтарҙы күргәс, үҙе лә һоҡланыр әле.
«Ҡалай матур анау балаларҙың башмаҡтары!» тип әйтер. Мин әсәйемдең шулай һөйләгәнен яратам. Ҡояштың ни әйтерен дә белә шул, ул әсәй кеше булғас. «Әсәй!» ти Оксана. «Башмаҡтарҙы айға ла күрһәтербеҙ, яраймы, әсәй?» Һеҙ йоҡларға ятҡас, ай үҙе килеп тәҙрәнән ҡарай ул. Ә йондоҙҙарға? Йондоҙҙар алыҫтан күрмәйҙәр, шуның өсөн уларға ай ғына һөйләп бирер. Бына мин бөгөн ерҙәге 2 баланың башмаҡтарын күрҙем. Бик матурҙар, тип әйтер ул. Ә йондоҙҙар йымылдашып көлөргә тотонорҙар. Шатлыҡлы һүҙ ишеткәс, улар ҙа ҡыуанып, яҡтырып китәләр бит. Әсәй һөйләгәндә, мин һеңлем менән икәүләп йондоҙҙар араһында атлап йөрөгәндәй булам. Бына ниндәй башмаҡтар килтерҙе бит беҙгә өләсәй. Ҡараңғы төшкәс тә беҙ ятмай торабыҙ. Башмаҡтарҙы һалып ҡуйғы килмәй. Ҡасан ғына иртәнсәк булыр икән? Беҙ иң элек Мараттарға, унан Фәриттәргә барыр инек. Һыу буйына төшөп, ҡомда ла йөрөп ҡарар инек әле. Өләсәй Оксана менән икебеҙгә урындар һалып бирә. Беҙҙең карауаттарыбыҙ турыһында ғына атайҙың ҙур һүрәте эленгән. Ул ялан баш, күкрәгендә 3 миҙал теҙелеп тора. Мыйығы яҡ-яҡҡа ҡыйылып киткән. Был һүрәт элек бәләкәс кенә ине лә. Былтыр уны Хисамиҙарға килгән бер таҡыр башлы, алтын тешле ағай әллә нисек дәүәйтеп китте. Ул ағай беҙҙе лә һүрәткә төшөрҙө. Мин һәр көндө кис атайыма оҙаҡ итеп ҡарап ятам. Ул ҡайҙа икән әле? Ул ни эшләй икән әле? Тип уйлайым. Оксана ла билдәле шулай уйлай. Әле һүрәт асыҡ күренмәй. Ләкин мин барыбер уны күреп торған кеүекмен. Күҙҙе йомоп та таный алам мин атайҙы. Ниңәлер һаман йоҡлап китеп булмай. Бына урам тәҙрәһенән ай ҡараны. Уның яҡтыһы һандыҡ өҫтөнә төштө. Ә һандыҡ өҫтөндә беҙҙең башмаҡтар тора. Ул мине лә Оксана кеүек йоҡлай был тип уйлайҙыр әле. Мин күҙҙәремде саҡ ҡына асып ҡарап ятам. Ай мине күрмәй. Ни һөйләй икән ул ай хәҙер үҙенең йондоҙҙарына? Мин юрғанды башымдан уҡ ябынып ятам. Ҡапыл Мансур бабайҙың һүҙҙәре миңә яңынан ишетелгән кеүек булып китә. Иртәгә май байрамы бит, балалар. Нисек йоҡо килһен ти инде ошондай саҡта? Дауамы бар.